Angleterre, sous le règne de Guillaume d'Orange, un battleur nommé Ursus, qui se dit philosophe et médecin, vit en compagnie d'un loup, Homo. Ursus a recueilli 2 enfants. Gwynplaine, dont le visage déformé par les comprachicos porte un rire éternel, et Dea, une petite fille aveugle. 16 ans plus tard, la roulotte d'Ursus est devenue la Green Box, véritable théâtre ambulant dont les acteurs principaux sont Ursus, le loup Homo, Gwynplaine devenu un homme et Dea l'aveugle. Ursus, comme autrefois, raconte l'exploitation des malheureux par les heureux. Le clou du spectacle d'Ursus est Gwynplaine, dont la renommée s'est étendue sous le nom de l'homme qui rit. Gwynplaine et Dea, qui ne se sont pas quittés depuis le jour où Gwynplaine a ramassé Dea dans la boue lorsqu'elle avait 1 an, sont tout l'un pour l'autre. Un amour idéal et pur les unit. Demi-monstre, mais demi-dieu. Dea, c'est que je suis très laid. Je sais que tu es sublime. La Green Box a atteint Londres et s'est installée dans le quartier de Southwark, à Tadcaster. Un soir, parmi les spectateurs, une femme très belle regarde Gwynplaine, tandis que lui-même est fasciné par elle. Parmi les spectateurs, Tom Jim Jack, un matelot, est l'un des fidèles admirateurs de Gwynplaine. Ursus craint qu'il ne soit de la police. Mais Tom Jim Jack n'est autre que Lord David Dirry-Moir, qui deviendra un jour pair d'Angleterre s'il se conforme aux ordres du roi défunt Jacques de Stuart, en épousant sa fille bâtarde, la duchesse Josiane, demi-sœur de la reine Anne. Mais l'un et l'autre repoussent l'échéance. Lord David Dirry-Moir dirige l'élégance londonienne, joue, boit, aime à s'encanailler. Quant à la duchesse Josiane, vierge sans être chaste, aimant toutes les perversités, elle serait facilement amoureuse de Lord David si l'obligation de l'épouser ne tuait en elle tout désir. Barkilphedro, le confident de la duchesse Josiane, de Lord David et de la reine Anne, Barkilphedro, l'homme qui espionne les uns pour le compte des autres, Barkilphedro attend son heure. Cela regarde l'officier Jetson. Un soir, Gwynplaine est abordé par un homme en livrée, le groom de la duchesse Josiane, qui lui tente une lettre et lui donne rendez-vous le lendemain à l'entrée du pont de Londres. Gwynplaine lit « Tu es horrible et je suis belle. Je veux de toi. Je t'aime. Viens. » Mais l'homme que craignait tant Ursus, le Wapentake, pénètre dans la Green Box. Le Wapentake est l'homme de la police anglaise, celui qui vient vous chercher et que l'on doit suivre sans poser une seule question. N'oublie pas, sur ta vie, ne parle pas avant qu'on t'interroge.
Approchez. Plus près. Tout près. Vous êtes devant le shérif du comté de Surrey. Obédience à Sa Majesté. Hommes qui êtes ici, écoutez pour la dernière fois la voix de la justice. Vous vous êtes enfermés dans le silence. Pour les cas semblables, les Anglais ont de tout temps joui du droit de fosse, de fourche et de chaîne. La loi exige que je vous informe de ce qui vous a été fait. Vous avez été amené dans cette basse fosse. Vous avez été dépouillé de vos vêtements. Vous avez été couché tout nu sur le sol. Vos 4 membres ont été tendus et liés aux 4 colonnes de la loi. Une planche de fer vous a été appliquée au ventre. Et l'on vous a mis sur le corps autant de pierres que vous en pouvez porter. Et davantage, dit la loi. Aujourd'hui est le 4e jour. Si vous vous obstinez à ne pas répondre, vous resterez là jusqu'à ce que vous mouriez. Et personne ne vous assistera. Quand bien même le sang vous sortirait de toutes les ouvertures du corps. Mais si vous renoncez à votre silence, vous ne serez que pendu. Docteur, votre diagnostic. Il entend encore. Voit-il? Il peut voir. Parle, misérable! La justice te supplie avant de t'exterminer. L'heure de la confrontation est venue. Obéis! Ouvre les yeux et dis si tu reconnais cet homme. C'est lui! Oui! C'est lui! C'est lui! Vérifiez, écrivez. Non! Non, l'écrivez pas! C'est pas vrai! C'est pas vrai! Je n'ai rien fait! Lui! Laissez-moi sortir! Ce n'est pas moi! Tout le monde sait que je ne suis rien! Je suis un Thierry! C'est lui! Vous êtes Lord Ferment Clancharlie, baron Clancharlie et Hunkerville, marquis de Corleone et en Sicile, père d'Angleterre. Je ne sais pas qui vous êtes, mais dites-leur de me laisser partir. Je vous en supplie. On m'attend pour la parade. Je suis un pauvre saltimbanque.
Vous avez 1 million de rente. My lord, que votre seigneurie daigne s'asseoir. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, aujourd'hui, 29 janvier 1690, a été abandonné sur la côte déserte de Portland, dans l'intention de l'y laisser mourir de faim, de froid et de solitude, un enfant âgé de 10 ans. Cet enfant a été vendu à l'âge de 2 ans par ordre de sa très gracieuse majesté le roi Jacques II. 10 livres sterling ont été donnés au roi pour l'achat de cet enfant. Cet enfant est Lord Fermain Clancharlie, fils légitime unique de Lord Linnaeus Clancharlie, père d'Angleterre, mort en exil en Suisse, et d'Anne Bradshaw, son épouse défunte. Cet enfant est l'héritier des biens et titres de son père. Cet enfant, âgé de 2 ans, a été acheté par moi qui écris ces lignes et défiguré par un flamand nommé Hardquanonne, le seul en possession des secrets et procédés de cette opération. Il ignore qui il est. Il répond au nom de Gwynplaine. Nous avons juré le secret au roi, mais pas à Dieu. Cette nuit en mer, fuyant l'Angleterre, assaillis par une tempête, en plein désespoir et détresse, nous faisons cette déclaration et la remettons à la mer furieuse pour qu'elle en use, selon le bien, à l'obéissance à Dieu. Et avons signé. Voici les signatures. J'avais juré le secret. J'ai gardé le plus que j'ai pu. Oui, c'est lui, c'est lui. Oui. Nous l'avons fait à 2. Le roi, par sa volonté, et moi, par mon art. Maintenant, rien jamais. Le rire l'a tué. Prenez acte. Hardquanonne est mort. Qu'on me réveille. Il faut vous réveiller, en effet. Vous dormez depuis 25 ans. Vous rêvez que vous êtes Gwynplaine. C'est un cauchemar. Vous avez toujours été lord du Royaume-Uni. L'égal des princes. Semblable aux empereurs, vous aurez sur la tête la couronne de pair. Et vous allez épouser une duchesse, fille de roi.
Mort. Ils ont tué Gwynplaine. Mon fils. Oui, Gwynplaine. Tout à l'heure, un homme de la police est venu ici déposer les vêtements de Gwynplaine. Et il est ressorti sans prononcer une parole. La parole, je vais vous la dire. Gwynplaine est mort. Ils l'ont tué. Tout est fini. Elle se réveillera pour mourir. La souris. Ne la tuons pas tout de suite. Comme j'ai dormi. Il doit être l'heure de la représentation. Phoebe Vinos, venez vite m'habiller. Eh bien, qu'est-ce que vous attendez? Dépêchez-vous, le public arrive déjà. Comme Béa est belle ce soir. On dirait un ange. Dès un an, tu rêves. Seuls sur Terre, les oiseaux ont des ailes. Va détacher au mot. Ça vaudra mieux. Je crois qu'on va faire recette ce soir. Dépêchons! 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 Tiens, retrouvez soupe. Et maintenant, coupe, braille, siffle, trépine, hurle, éclate de rire. C'est le diable à quatre. Attends! Maître Niclès, vous aussi, je vous récompenserai. Mais par pitié, hurlez, glapissez, soyez ma foule. Allons, mesdemoiselles. Plus fort, la musique. Oh, quel vacarme ils font ce soir. Oui, nous avons droit à la lie du peuple, mais l'essentiel, c'est qu'il paie. Pourquoi ne commence-t-on pas? Je ne suis pas encore tout à fait prêt. Je te pardonne, c'est la première fois, mais ne recommence jamais. Eh bien, les baladins, qu'est-ce que vous attendez? Nous sommes à vos ordres dans quelques instants, noble seigneur. Seigneur, moi, je suis brasseur de bière. Ce n'est pas dérogé, du moins en France. Il n'y a pas moyen d'avoir un siège pour ma femme. Mais commandons, maître Niclès, bandez cette foule et portez cette caque de hareng vide à Milady. Mon enfant ne risque rien, au moins avec votre monstre. Quel âge a-t-il? Pas encore né. Votre enfant, belle dame, naîtra avec le sourire. Qu'est-ce que vous pouvez espérer de mieux? N'est-ce pas, Gwynplaine? J'adore les enfants. Ils n'ont jamais peur de moi. Quelques secondes, mon jeune homme. J'ai l'impression que le patron du cirque nous cherche noise. Je sais, il a envie de nous acheter comme si nous étions à vendre. Lève le rideau, mon enfant. Ça sent la cabale. Moi, si ça me plaît pas, je casse les couilles. À toi, Déa. Du verbe naît la raison.
chant crée la lumière. Nuit, va-t'en, l'aube chantait à la lie. Il faut aller au ciel et rire, toi qui pleurais. Brise le jour, quitte monstre, ta noire carapace. Oh, viens, aime, tu es âme, je suis cœur. Tu es âme, je suis cœur. Je crois que j'ai réussi. Tu comprends, il est inutile de tuer Dea tout de suite. Elle sera toujours bien assez tôt. Ursus, où est Gwynplaine? Je sais. Il est parti. C'est lui qui avait des ailes. Quand irai-je le rejoindre? Bientôt, père, n'est-ce pas? Bientôt. Chez vous, my lord. Peut-être votre seigneurie daignera-t-elle se souvenir que c'est un peu grâce à moi. Humble clerc de l'amirauté, c'est moi qui ai ouvert la gourde où pendant 25 ans dormait au gré des flots votre réalité. Mais je ne demande rien. Avoir rétabli un lord dans ses justes droits m'est une récompense suffisante. Mes droits. Incontestable, my lord. Vous les tenez 2 fois de Dieu. Et par votre naissance, et par sa providence qui en a amené le secret jusqu'à moi. Mais ces droits, quels droits me donnent-ils? Ceux de tout faire. Sauf battre monnaie, privilège du roi. Je fais établir la liste de vos villages, avec leurs milliers de paysans, je veux dire les vôtres. Le relevé de vos vassaux, de vos droits de haute et basse justice, de vos illustres alliances, des sommes considérables de vos immenses revenus, à quoi contribuent commerce, toutes les industries et tous les impôts du royaume. Mais que votre seigneurie me pardonne, c'est une liste très longue à établir.
En attendant, cette cassette contient 2000 guinées que Sa Gracieuse Majesté vous prie d'accepter pour vos besoins les plus immédiats. Dès demain... Il faut immédiatement porter cette cassette à mon père Ursus, à l'Intatester. J'y vais. Impossible, my lord. Je vais la porter moi-même. Vous n'avez que le temps de vous préparer pour demain. Me préparer? À quoi encore? La noblesse du royaume a hâte de vous voir rétabli parmi elles en toute majesté. Demain, vous serez admis à la Chambre des Lords. Vous possédez un loup? C'est mon domestique. Votre domestique sera saisi et tué si vous êtes encore tous les deux demain en Angleterre. Et moi? En prison. Il faut donc que je parte aujourd'hui même? C'est impossible. Arrangez-vous. Plusieurs bateaux quittent cette nuit les docks pour Rotterdam. Quelle barque serait assez grande pour embarquer ma maison roulante, mes chevaux, mes servantes? Le maître du cirque voisin ne demande qu'à vous acheter tout le lot. Le loup et l'aveugle compris. Si je pars, j'emmène tout. Je ne peux partir en laissant derrière moi mon ami, mon fils, Gwynplaine. Gwynplaine est mort. Mort! Tenez. Voici 10 guinées que vous envoie un ami inconnu. Vous avez de la chance. C'est donc vrai. Gwynplaine est mort. Bien mort. Oh, ne me regarde pas avec ces yeux de poisson mort, aimable Jingle. Réjouis-toi dans ton cœur. Tu as devant toi un spectacle unique en ce bas monde. Une chose qui n'existe pour ainsi dire pas. Jingle, tu as devant toi un homme heureux. Heureux à en mourir. Mon cœur ruisselle d'une haine rayonnante. Pas apaisé, oh non, mais prêt à savourer toutes les tortures qu'ils vont enfin subir devant mes yeux, ceux que j'ai réussi à empoisonner. Ils vont se tordre sur le grill ardent, Jingle. J'attise le feu. J'entends déjà grésiller la peau satinée, la chair de Josiane. Je vois éclater de rage le foie du noble Lord David. Ah! Vous aviez cru que vous pouviez humilier impunément Barkilphedro, mais l'océan lui-même est venu à son aide. Oh, Jingle, il faut que le diable me donne la force de ne pas mourir d'extase quand je verrai la duchesse Josiane. Cette sublime déesse, cette vierge aux yeux de putain, cette noble poitrine qui sous les doigts doit être plus douce que le velours. Cette fleur de chair, cette fille de reine à jamais soudée à Gwynplaine. Tu as vu? Ah, n'en dis pas, Jingle, tu les as regardées. Tu as vu les lèvres de Josiane? Elles semblent toujours humides de volupté. Sur elle, Lord David n'a pas osé poser les siennes. Eh bien, à cause de Barkilphedro, c'est sur cette bouche que s'écrasera la lippe monstrueuse de l'homme qui rit. Les crocs du monstre se marieront aux dents de perles de la duchesse. Jamais l'homme qui rit ne rira autant que moi d'avoir accouplé la belle et la bête. C'est moi, Barkilphedro, qui aurais combiné ce délicieux mariage. Et c'est moi qui, du même coup, aurais précipité Lord David Darrymore du haut de sa splendeur dans la fange. La reine est dans le ravissement, elle ne sait comment me remercier. Mais songe, Jingle, je n'avais qu'un geste à faire. Un petit papier à brûler et tout rentrait dans l'ordre. Leur ordre! Les uns nimbés d'or et moi barbouillé de fiel dans la nuit. Mais j'ai forcé le destin, Jingle. Et aujourd'hui, je suis sur le sommet du monde! Au prochain bal de la cour, Lady Clancharlie, si elle n'est pas d'abord morte de honte et de rage, entrera au bras de ce monstre grotesque que nul n'a encore pu regarder sans rire. Votre humble serviteur vous baise les mains, Madame Josiane Gwynplaine. Ah, Jingle, Jingle, quelle joie de haïr quand on peut rassasier sa haine! J'attends en vain, depuis des heures et des heures, le moment où je me réveillerai.
Ceci n'est pas un rêve. Le destin a vengé l'enfant torturé. Revanche! On m'avait trahi, volé, perdu, déshérité. On avait fait de moi une larve risible. Je remonte triomphant de l'abîme. Revanche! Je suis maintenant au sommet. Presque l'égal des rois. J'ai des palais, des hôtels, des jardins, des chasses, des forêts, des carrosses, des millions. Je ferai des lois. J'aurai le choix des bonheurs et des joies. Je veux tout! Le vagabond Gwynplaine, qui n'avait pas le droit de prendre une fleur dans l'herbe pour accueillir des astres dans le ciel. J'étais le plus vil des saltimbanques. Je suis le plus noble des lords. Revanche! Fou peut-être. Mais non! Non! Tout est réel autour de moi. Je suis moi. Moi, Lord Clancharlie. Le monde est à moi. Revanche! Et Dea. Tu seras ma femme, Dea. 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 Qu'est-ce? Quelle heure? Est-ce vous l'heure, David? Mais quelle heure est-il donc? Non, c'est toi, Barkilphedro. Mais répondez. Pourquoi ne répondez-vous pas? Gwynplaine. Viens. Tu es horrible et je suis belle. Tu es histrion et je suis duchesse. Je suis la première et tu es le dernier. Je veux de toi. Je t'aime. Tu as lu ma lettre. Tu l'as lu toi-même, tu sais lire. Tu as de l'esprit, tu es venu.
Tu as su que j'avais été forcée de partir de Londres. Comment l'as-tu su? Anne la reine, cette sotte, elle m'a fait venir à Windsor sans savoir pourquoi. Comment as-tu fait pour venir ici? Dis-moi. Non. Non, ne me le dis pas. Ah, c'est cela, être un homme. Des obstacles, il n'y en a pas. On est appelé, on accourt. Ah oui, tu es assez monstrueux. Tu es merveilleux. C'est dit. Tu es mon amant. Quand je t'ai vu, je t'ai tout de suite reconnu. Tu étais le monstre de mes rêves. Et moi, je crois à la prédestination. Tu devais être à moi. Mais il faut un peu aider le destin. Alors je t'ai écrit. Tiens, tu t'es habillé en seigneur? Pourquoi pas? Un battleur vaut un lord. Qu'est-ce qu'un lord d'ailleurs? Un clown. Tu as une très belle taille. Et tu es bien fait. Depuis combien de temps es-tu là? Tu m'as vu nue. Je suis belle, n'est-ce pas? Oh, je t'aime. Ouais. Non! Oh non, ne parle pas. Je n'aime pas le son de ta voix. Un être comme toi ne devrait pas parler, mais grincer. Quand tu chantes, c'est harmonieux. Tout ce que je hais. C'est la seule chose qui me déplaise en toi. Tout le reste est superbe. Oh oui, tu es superbe. Dans l'Inde, tu serais Dieu. Tu es né avec ce rire sur ton visage. Oh non. Oh non, c'est impossible. C'est sûrement une mutilation pénale, n'est-ce pas? Oui. Oui, c'est bien cela. Ah, tu as commis des crimes, j'espère. Oh, je t'aime. Je t'aime. Viens dans mes bras! Près de toi, je me sens dégradée. Être altesse est si fade, j'ai besoin de mépris. Ah, je respire. Enfin, j'ai trouvé l'issue. Enfin, hors de la majesté, je me déclasse. Je suis délivrée, Gwynplaine. Oh, je t'afficherai, je t'assure. Tout braver, tout faire, tout défaire, c'est cela, vivre, et je vis. Oh, je t'aime. Ah oui, je t'aime. Parce que tu es difforme, parce que tu es vil, parce que tu es un monstre, parce que tu es un histrion. Un amant infamant, c'est exquis. Avoir sous la dent la pomme de l'enfer. J'ai cette faim, j'ai cette soif. Tu es probablement un démon. Tu es le maître que j'attendais. J'étais sûre qu'il m'arriverait une de ces immenses aventures de la nuit. Tu es ce que j'attendais. Je te dis des tas de choses que tu ne comprends pas. Gwynplaine. Personne ne m'a possédée. Personne. Je me donne à toi comme une braise ardente. Non. Ne dis rien. Tu as franchi l'abîme qui nous séparait. C'est bien. Tais-toi. Tais-toi maintenant. Prends-moi. Méprise-moi, toi qu'on méprise. L'avilissement sous l'avilissement. Oh, quelle volupté. Foule-moi aux pieds, tu ne m'en aimeras que mieux. Tu ne veux pas savoir combien je suis perverse, Gwynplaine. Louve pour tous, chienne pour toi. Nous sommes faits l'un pour l'autre, Gwynplaine. Le monstre que tu es dehors, je le suis dedans. Par toi, je me découvre moi-même. Regarde. Regarde comme je te ressemble. Ton visage, c'est mon âme.
Oh, je ne savais pas à quel point j'étais infâme, Gwynplaine. Oh, je suis un monstre. Oh, Gwynplaine, enfin. Enfin, tu me désennuies. Gwynplaine, veux-tu voir une femme folle? C'est moi. Oh, je suis heureuse, me voilà enfin comblée. Je voudrais que tout le monde sache combien je suis abjecte. Oh, Gwynplaine, je t'aime. J'ai rêvé de toi. Des nuits, des nuits et des nuits. Gwynplaine, fais de moi ce que tu voudras. Bats-moi, fais-moi, traite-moi comme une putain. Je t'adore, je t'aime, je t'aime, je t'aime, Gwynplaine. Le tour? Ce ne peut être qu'un message de la reine. T'as-je dit qu'elle était ma sœur? Mais de quel droit nous dérange-t-elle? Nous commandons et nous voulons que notre dealer, Vermin Clancharlie, nommé jusqu'à ce jour Gwynplaine, soit votre mari. Et vous l'épouserez, et c'est notre plaisir royal. Signé Anne, reine. Soit. Puisque vous êtes mon mari, sortez. Vous n'avez pas le droit d'être ici. C'est la place de mon amant. Bien. Alors, ce sera moi. Je m'en vais. Ah, vous êtes mon mari, rien de mieux je vouerais. Gwynplaine. Tom Jane Jack. Comment es-tu ici, Gwynplaine? Et toi, Tom Jane Jack? Oh, bien sûr. Un caprice de Josiane. On ne peut pas résister à un saltimbanque qui est un monstre. Oh, c'est trop beau. Et tu t'es déguisé pour entrer? Toi aussi, Tom Jane Jack. Mais pourquoi un costume de seigneur? Quelle est cette tenue d'officier? Je ne réponds pas aux questions, Gwynplaine. Et moi, Tom Jim Jack? Je ne m'appelle pas Tom Jim Jack. Je ne m'appelle pas Gwynplaine. Gwynplaine, je suis ici chez moi. Je suis ici chez moi, Tom Jim Jack. Je te défends de me faire écho, misérable drôle. Prends toi-même, tu me rendras raison de cette insulte. Dans ta baraque, à coups de poing. Ici, à coup d'épée. L'épée est affaire de gentilhomme. Je ne me bats qu'avec mes pareils. Je suis contre-amiral. Et moi, Herr d'Angleterre. Et pourquoi pas roi? Au fait, tu as raison. Un histrion peut jouer tous les rôles. Je suis vers l'Angleterre et nous nous battrons. Ne plaisante pas, Gwynplaine, avec quelqu'un qui peut te faire fouetter. Je suis Lord David Dirry-Moir. Et moi, je suis Lord Clancharlie. Bien trouvé. Gwynplaine, Lord Clancharlie. Ah, c'est le nom qu'il faut pour posséder Josiane. Allez, je ne t'en veux pas. Et tu sais pourquoi? Nous sommes les deux amants. Vous êtes les deux maris, mes seigneurs. Barkilphedro. Mylord, je suis l'huissier de la Verge Noire. Je viens chercher votre seigneurie conformément aux ordres de Sa Majesté, pour que votre seigneurie prenne place parmi ses pairs.
Lord Fermin Clancharlie, baron Clancharlie et Hunkerville. Moi, huissier de la Verge Noire, premier officier de la chambre de présence, je remets votre seigneurie à Jarretière, roi d'armes d'Angleterre. My Lord Fermin Clancharlie, je suis Jarretière, premier roi d'armes d'Angleterre. J'ai juré obéissance au roi, au père et au chevalier de la Jarretière. Je me mets aux ordres de votre seigneurie. My Lord, je suis Clarence, deuxième roi d'armes d'Angleterre. Je me mets aux ordres de votre seigneurie. My Lord, je suis Norrois, troisième roi d'armes d'Angleterre. Je me mets aux ordres de votre seigneurie. My Lord, nous sommes les 6 ducs d'armes d'Angleterre. Je suis York. Je suis Lancastre. Je suis Richmond. Je suis Chester. Je suis Somerset. Je suis Windsor. Ainsi soit. Je donne à votre seigneurie réception de sa seigneurie. Veuillez me suivre, my lord. On vous saluera. Votre seigneurie soulèvera seulement le bord de son chapeau. Seulement le bord du chapeau, my lord. My lord, ceux-ci sont vos égaux. Vous rendrez le salut exactement comme il vous sera fait. Ces deux seigneuries sont vos parrains désignés par le lord chancelier. Ce sont eux qui vont vous introduire dans la chambre des lords. Charles Mildmay, Lord Fitzwalter, 6e seigneur du banc des barons. Augustus Arundel, Lord Arundel de Trérisse, 38e seigneur du banc des barons. Fermin Clancharlie, baron Hunkerville, marquis de Corleone en Sicile, père du royaume, salue vos seigneuries. Lord Fermin Clancharlie, nous vous enjoignons étroitement, sous la foi et l'allégeance que vous nous devez, de venir prendre votre place en personne parmi les prélats et les pairs siégeant en notre Parlement à Westminster, pour donner votre avis, en tout honneur et conscience, sur les affaires du royaume et de l'Église. Acte est donné à la couronne. Lord Fermin Clancharlie, votre seigneurie renonce à la transsubstantiation, à l'adoration des saints et à la messe. Acte est donné.
Sa Seigneurie a pris le test. My Lord Fernand Clancharlie, vous pouvez siéger. Ainsi soit. Ainsi soit. My Lord, je revêts votre seigneurie de la robe du Parlement. Lord Fernand Clancharlie, baron de Clancharlie, baron Hunkerville, marquis de Corleone et en Sicile, soyez le bienvenu parmi vos pairs, les lords spirituels et temporels de Grande-Bretagne. My Lords, la délibération de la Chambre étend depuis plusieurs jours sur le bill qui propose d'augmenter de 100 000 livres sterling la provision annuelle de son Altesse royale le Prince, mari de Sa Majesté. Le débat ayant été épuisé et clos, il va être procédé au vote. Chaque lord, à l'appel de son nom, se lèvera et répondra content ou non content, et sera libre d'exposer les motifs de son vote s'il le juge à propos. Claire, appelez le vote. My Lord John, baron Hervey. Content. My Lord Francis Seymour, baron Conway de Kettletag. Content. My Lord John Leveson, baron Gower. Content. My Lord Henlage Finch, baron Guernsey. Content. My Lord Charles Montagne, baron Halifax. Content. Le prince George a une dotation comme mari de Sa Majesté, une autre comme prince de Danemark, une autre comme duc de Cumberland, une autre comme lord haut amiral d'Angleterre et d'Irlande. Il n'en a point comme généralissime. C'est une injustice. Faisons cesser le désordre dans l'intérêt du peuple anglais. My Lord Christopher, baron Barnard. Content. My Lord Fermin Clancharlie, baron Clancharlie et Hunkerville. Non content. Qu'est-ce que ça veut dire? Qui êtes-vous? D'où sortez-vous? Du gouffre! Je suis la misère. Écoutez-moi, my lords. Regardez-moi aussi, n'ayez pas peur. C'est pour moi une douleur atroce. Et je vais un moment maîtriser mon rire. Pour vous parler. Pour vous convaincre. My lords, vous êtes en haut, c'est bien.
Dieu a sans doute des raisons pour cela. Vous avez le pouvoir, l'opulence, la joie, l'autorité sans borne, la jouissance, l'immense oubli des autres. Mais au-dessous de vous, il y a quelque chose. My lords, je viens vous apprendre une nouvelle. Le genre humain existe. My lords, prenez garde. Vous êtes les grands et les riches. C'est dangereux. Je viens dénoncer votre bonheur. Il est fait du malheur d'autrui. Vous avez tout. Et ce tout se compose du malheur des autres. My lords, je plaide la cause perdue. Avais-je prévu ceci? Non. Hier, j'étais un battleur. Aujourd'hui, je suis un lord. Je m'appelle Lord Vermin Clancharlie. Mais mon vrai nom est un nom de pauvre. Gwynplaine. Certains d'entre vous ont connu mon père. Moi pas. C'est par son côté féodal qu'il vous touche. Moi, je tiens à lui, parce qu'il fut proscrit. Pendant qu'il mourit en exil, la femme qu'il avait s'est donnée au roi Charles II. Je sais ce dont je parle, messieurs les heureux. La pauvreté, j'y ai grandi. L'hiver, j'y ai grelotté. De la famine, j'en ai goûté. De mépris, je l'ai subi. La peste, je l'ai eue. La honte, je l'ai déjà. J'ai hésité, croyez-moi, avant de me laisser ramener à cette place où je suis. Ce n'est pas ici qu'est mon cœur. Ayez pitié, messieurs. Ce fatal monde dont vous croyez être, vous ne le connaissez pas? Je vais vous dire, moi, ce que c'est. J'ai fait mon entrée dans cette obscurité que vous appelez la société, abandonnée et orphelin. Première chose que j'ai vue, c'est la loi, sous la forme d'un gibet. La deuxième, c'est la richesse. Votre richesse. Sous la forme d'une femme morte de froid et de faim. Troisième, c'est l'avenir, sous la forme d'un enfant agonisant. Et la quatrième, enfin, croyez-moi, c'est le beau, le vrai, le juste, sous la figure d'un vagabond, n'ayant pour compagnon et pour ami qu'un loup. En voilà un qui m'amuse. Rit-il bien, cet animal? Salut, Lord Clown. Bonjour, pantin. Comment a-t-il voté? Non content. Parbleu, je crois bien avec cette tête-là. Père d'Angleterre, vous insultez la misère. Silence. Pitié pour vous, vous êtes en danger. Ne riez pas, méditez. Nous vous valons tous, les cœurs sont les mêmes. Entre ceux qui oppriment et ceux qui sont opprimés, il n'y a de différence que l'endroit où ils sont situés. Écoutez-moi, je vais vous dire. Puisque vous êtes puissants, soyez donc fraternels. Vous êtes grands, soyez doux. Le genre humain est au cachot. Je l'ai vu. Je connais son tourment. En bas, le jour manque. La vertu manque. On attend, on n'espère plus. Il y a des êtres qui vivent dans la mort.
Il y a des petites filles qui commencent à 8 ans par la prostitution et qui finissent à 20 ans par la vieillesse. Si vous saviez vraiment ce qui se passe, aucun de vous n'oserait être heureux. Il y a dans les mines des hommes qui mâchent du charbon pour tromper leur faim. L'épuisement des pauvres est horrible. Le chômage est partout. Dans le Coventry, vous venez de doter la cathédrale et d'enrichir l'évêque. Vous ne savez pas qu'il n'y a pas de lit dans les cabanes et que l'on creuse des trous dans la terre pour y coucher les petits-enfants. De sorte qu'au lieu de commencer par le berceau, ils commencent par la tombe. J'ai vu ces choses-là, my lord. Vous vous trompez. Vous augmentez la pauvreté du pauvre pour augmenter la richesse du riche. C'est le contraire qu'il faudrait faire. Grâce pour les pauvres, my lord. Prenez garde aux lois que vous décrétez. Regardez à vos pieds. Il y a des petits. Ayez pitié. Quand la nuit vient, personne, croyez-moi, ne garde son coin de jour. Oui, l'abîme est pour tous. Vous riez. Ils sont joyeux, ces hommes. C'est bon. Floricanement, outrage le râle. Vous êtes tout puissant. C'est possible. Soit on verra. Je suis Lord Clancharlie, mais je reste Gwynplaine. Je tiens aux grands, mais j'appartiens aux petits. Cette société est fausse. Un jour viendra la société vraie. Il y aura des vivants libres. Qu'est-ce que c'est que ces gens qui sont à genoux? Qu'est-ce que vous faites là? Levez-vous! Vous êtes des hommes! Qu'est-ce que tu dis, Qu'est-ce que ce monstre vient faire ici? Ce que je viens faire ici, je viens d'être terrible. Je suis un monstre, dites-vous. Non, je suis le peuple. Honte aux puissants imbéciles que vous êtes. Vous me prenez pour une exception. Non, je suis un symbole. Ouvrez les yeux, j'incarne tout. Je représente l'humanité telle que ses maîtres l'ont faite. L'homme est mutilé. Ce qu'on m'a fait, on l'a fait au genre humain. On lui a déformé le droit, la justice, la vérité, la raison, l'intelligence, comme à moi. On lui a remis au cœur un cloaque de colère et de douleur. Et sur le visage, un masque de contentement. My lord, je vous le dis, le peuple, le damné, discute l'élu. C'est le peuple qui vient. C'est la fin qui commence. L'Angleterre est d'un bout à l'autre une acclamation. Londres, une fête perpétuelle. Vous avez des joies publiques. C'est mon rire. Vous avez des fêtes. C'est mon rire. Vous avez des mariages, des couronnements, des sacres. C'est mon rire. Vous avez des naissances de princes. C'est mon rire. Vous avez au-dessus de vous le tonnerre. C'est mon rire.
Vous êtes des lâches. Le mot vous déplaît? Bon. Disons alors que vous êtes des idiots. Je suis des vôtres, je peux vous dire la vérité. Vous n'avez rien compris. Il y a beaucoup de vrai, croyez-moi, dans ce que vous venez d'entendre. Et moi, my lord, je vous dis que je n'admets pas que l'on s'acharne plusieurs contre un seul. Vous m'avez déplu. Je trouve beau de voir subitement le battleur Gwynplaine se changer en Clan Charlie. Vous avez ri de son rire. On ne rit pas d'un malheur. Vous venez d'être méprisant avec ce nouveau lord. Un monstre, peut-être, mais livré aux bêtes. Croyez-moi, j'aimerais mieux être lui que vous. Il ne me convient pas que l'on soit insolent devant moi. Je vous châtierai, my lord. Il vaut bien mieux que vous. Comme Clan Charlie, il a la noblesse que vous avez. Comme Gwynplaine, l'esprit que vous n'avez pas. Je fais de sa cause ma cause. Je me considère comme offensé. Nous verrons qui sortira vivant de cette affaire. Je vous provoque à outrance, à toute arme, et de toute façon, entendez-vous? Choisissez la mort qui vous plaira. Je vous remercie. Et ceci me regarde. Ah, c'est vous. Ça tombe bien. J'avais aussi un mot à vous dire. Vous avez tout à l'heure parlé d'une femme qui, après avoir aimé Lord Linnæus Clancharlie, a aimé le roi Charles II. C'est vrai. Vous avez, monsieur, insulté ma mère. À travers. En ce cas, nous sommes... Frères! Nous sommes frères, oui. Et nous pouvons nous battre. On ne se bat qu'entre égaux. Demain, nous nous couperons la gorge. Ursus! Nicolas! Théa! Ursus! Théa! Gwynplaine est mort, my lord. J'ai répondu oui! Le destin n'ouvre point une porte sans en fermer une autre, my lord. J'ai répondu oui! Ursus! Théa! Je suis perdu! Seul! Seul! Ils ne m'ont pas entendu! J'ai parlé à des sourds! Je vous dis que l'humanité existe! Ayez pitié! Je t'aime. Théa! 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 Je m'en vais. Que mon frère David Derrymore me remplace. Sois heureux. Fermin Clancharlie, père d'Angleterre. Homo. Père, comprenez-moi. Gwynplaine n'est plus là. Alors je suis vraiment aveugle. Je ne connaissais pas la nuit. La nuit, c'est l'absence. Ne m'en veuillez pas, père. J'étais avec Gwynplaine. C'était tout simple. Maintenant qu'il n'y est plus, je meurs. Je voudrais rester. Je ne pourrai pas. Il faut qu'il revienne ou que je m'en aille. Ce n'est pas difficile de mourir, père. On s'en va
On se marie dans les étoiles. On ne se quitte plus. On s'aime, on s'aime. C'est ça le bon Dieu. L'année dernière, on était ensemble. Vous vous souvenez? Il y avait des arbres. J'entendais chanter les fauvettes. Nous étions heureux. Il eût mieux valu rester dans les petites villes. Calme-toi. Ne te donne pas de fièvre. Si tu m'aimes bien, Dea, reste tranquille. Dors. Je suis vieux. Tu sais, je ne pourrais pas supporter que tu sois malade. Je vous aime bien, père. Vous le savez. Mais je ne suis plus tout à fait avec vous. Quoique je ne sois pas encore avec lui. Tâche de dormir. Nous allons à Hollande, à Rotterdam. C'est une grande ville. On te soignera. Je me porte bien, père. Mais je me sens mourir. Qu'est-ce que c'est que cette idée? Qu'est-ce que tu fais? Pourquoi te lèves-tu? Reste couché, Dea, voyons. Reste couché. Mon Dieu. Elle délire. Oh, comme il fait noir. Noir. C'est la première fois qu'elle dit ce mot. Nuit, va-t'en, l'aube chantait à la lie. Il faut aller au ciel. Oh, viens, aime. Tu es âme. Je suis cœur. Gwynplaine! Vivant. Gwynplaine, c'est toi! Oui, moi, c'est moi, Dea. Mon enfant, ma femme, mon étoile, mon âme. Je suis là, je te tiens dans mes bras. Nous sommes ensemble. Il n'y a plus rien à craindre. Rien n'est changé. Tout est comme avant. Dea, que tu es belle. Je t'adore. Que s'est-il donc passé? Où est la Green Box? On vous a volé, on vous a chassé. Je vous vengerai. Je te vengerai, Dea. On aura affaire à moi. Je suis père d'Angleterre. Il n'est pas mort, c'est clair. Mais serait-il fou? Sois tranquille, Dea. Je porterai ma plainte à la Chambre des Lords. Ça m'est égal. Sois fou si tu veux, mon Gwynplaine, c'est ton droit. Moi, je suis heureux. Ma vie. Mon ciel. Mon amour. Mon bonheur. Gwynplaine. Dea. Gwynplaine, ne dis pas que je suis belle. C'est toi qui es beau. Dea, je ne rêve pas. C'est bien toi. Est-ce possible? Dea, qu'est-ce que tu as? Rien, je t'aime. Couché, je respire mal. La joie, cela étouffe, tu sais. Ah non, je comprends ce que c'est. Je me... Mourir! Dea, tu ne peux pas mourir! Nous nous aimons! Dea, tu vas vivre. Tu dois m'obéir. Je suis ton mari. Je te défends de me quitter. Mon Gwynplaine, ce n'est pas ma faute. Mon amour, je suis là. Je te jure que tu vivras. Si tu m'aimes, vis. C'est trop tard. Tu vois bien que je fais tout ce que je peux. Il y a une heure, je voulais mourir. À présent, je ne voudrais plus. Gwynplaine, mon Gwynplaine, tu te souviendras de la petite Dea et de la Green Box. Tu te souviendras de ma chanson quand je te disais je t'aime.
Gwynplaine, tu penseras à moi. Oh, retenez-moi. Gwynplaine, viens vite me rejoindre. Je vais être si malheureuse sans toi. Mon doux Gwynplaine. Prie, pleure, du verbe naît la raison. Le chant crée la lumière. Nuit, va-t'en. L'aube chantait à la lie. Il faut aller au ciel et rire, toi qui pleurais. Oh, viens, aime, tu es âme, je suis cœur.